teman-teman. Kali ini saya akan melakukan wawancara tentang hewan di sekitar rumahku. Narasumbernya adalah ayahku sendiri. Assalamualaikum ayah. Waalaikumsalam Mas Kak. Bolehkah aku mewawancarai ayah tentang hewan peliharaan ayah? Boleh saja. Apa saja hewan yang ayah pelihara di rumah ini? Ada burung lovebird dan juga ada burung kenari. Ada berapa burung yang ayah pelihara? Ini ada 5 burungnya ya. Yang sukanya cuma kenari sama lovebird. Yang kenarinya ada 2 dan lovebirdnya ada 3. Bagaimana cara merawat burung-burung ini? Caranya kita sering ganti makan dan minumnya jangan sampai kehabisan, karena kalau kehabisan burungnya nggak bisa makan dan bisa mati. Dan kita sering membersihkan kotor-kotorannya biar tidak kena penyakit, biar bersih sehat. Di mana ayah membeli burung-burung ini? Wah, kalau ini dikasih teman semua burung-burungnya ayah ini. Mengapa ayah suka memelihara burung? Karena ayah suka kicau mania, kicau-kicau burung. Sudah berapa lama ayah memelihara burung? Sudah lama ya, mungkin Aska masih kecil saya sudah pelihara burung ini. Baiklah ayah, cukup sekian wawancara kita tentang memelihara hewan. Oke Aska. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.